Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Капчиятэм займ чотын улонниоссэс выльдыны чаклам муртъёс тросгес луыны быгатозы. 6 процент котыр ставкая коньдон басьтыны луонлык сётыны чакламын оборонно-промышленной предприятиосысь ӧнерчиослы. Таӵе ӵектонэн пилот проект улсын потӥз ипотекая агентство. Но лэсьтӥськонъя министерство списокез паськытатыны ӵектэ. Отчы пыртыны куре трос пинал будэтӥсь семьяосты, бюджет ӧрын уно аръёс ӵоже тыршисьёсты, кун но муниципал служащийёсты. Таӵе ивортон лэсьтэмын вал лэсьтӥськонъя министерстволэн коллегиезлэн кенешоназ. Татын ик пусъемын, проект висъяськоз «Молодёжная квартира» программалэсь. Мукет луоз та учыре, застройщикъёсын огкылъёс кутэмын уз луэ. Ипотекая агентствое куриськонэн вазиськем семья понна элькун бюджетысь 100-120 сюрс манет висъяськоз. Со кутӥськоз процентъёсты ворсаны. Квартира понна нырысетӥ взнос 30 процент котыр чакламын. 273 миллион манет кутэмын та ар кутсконысен каръёсысь но бадӟым гуртъёсысь азбаръёсты тупатъяны. Ужъёс нуисько «Городская среда» проект улсын. Ижкарын ӵектослэн быдэсъяськемезлы сӥзем семинар ортчиз. Дышетсконэ пыриськизы коркаослэн кенешъёсазы но управляющий компаниосын ужасьёс, муниципал но кун тӥрлык ёзъёсысь ӧнерчиос. Проектъя федерал но элькун бюджетъёсысь висъям уксё борды асьсэлэсь коньдонзэс ватсаны кулэ улӥсьёс. Соос та уже мылокыдо пырисько. Озьы уно азбаръёсты выльдыны, калыко интыосты тупатъяны луиз. Ижкарын ӝоген Гоголь нимо сквер усьтӥськыны кулэ. Проектлэн пайдаез син азьын. Озьыен, солэсь ужзэ азьланьтоно, лыдъяло Кун Кенешысь депутатъёс. Матысь нуналъёсы соос таӵе ӵектонэн Кун Дума азе потыны чаклало. Краснодарын ортчиз совещание, кытын участвовать кариз Дмитрий Анатольевич Медведев, со вераз, что куинь ар куспын та программа ужалоз, и отчы арлы быдэ висъямын луоз уксё федеральной бюджетысь. Али ми тоже кутомы решение депутатской фракции «Единая Россия», чтобы сояз арлы кӧня ке но ватсамын мед луоз уксё та программае. Майнинг-центр усьтэмын луыны быгатоз Удмуртиын. Со быдэс Россиын нырысетӥез луоз. Таӵе ивортонэн потӥз элькунэз инвестициос пыр азинтонъя центр. Вераны кулэ, та воксё выль ӧр экономикаын. Шаерын сое азинтон пумысен вераськон мынӥз Китайысь компаниен. Предприятие ӵапак майнинг ӧрын кутӥськись оборудование поттэ. Китайысь компаниен кивалтӥсь пусйиз: Удмуртия юнме шорысь быръемын ӧвӧл. Шаерамы трос буш бадӟым площадкаос. Ӵапак отчы интыяны луоз центрез. Нош криптовалютаен рынок туж ӵаляк азинске. Удмуртия инвестициос кыскем, выль ужан интыос усьтэм сяна, дыкужым понна но коньдон басьтыны быгатоз. Та вакытэ Китай ӵектонъёссэ ужкагазъёс вылын дася. Со бӧрсьы кенешонъёс азьланьтэмын луозы. Мар ӵектыны быгато туннэ егит тодосчиос гурт удыслы? Визьмо теплица, пудоез но тылобурдоез сюдӥсь автомат. Та но мукет ӵектонъёс чузъяськизы гурт удысъя кун академиын. Быдэс Россиысь егитъёс тодосчиослэн эскеронъёссыя конференцие люкаськизы. Конференциын 130-лэсь уно докладъёс чузъяськизы, отысь 11-ез мукет улосъёсысь гурт удысъя ӧнерчиосты дасянъя вылӥ дышетсконниосысь тодосчиослэн ужъёссы. Эскеронъёс пӧртэм удысъёсъя: пудо, тылобурдо сюдон но эмъян, тросгес ваньбур поттон, тэльёсты утён но мукет. Одӥгез милям туж бадӟым темамы — это светодиодное освещение. Светодиодное освещение со может быть растениеводствоын но животноводствоын. Самый важный вопросэз, дыр, ма вералом, со энергосбережение. Егит тодосчиослэсь эскеронъёссэс адӟыны, дунъяны но луэ. Ильдар Кагиров конференциын курегъёсты сюдонэз капчиятон амалзэ возьматӥз. Киын ужез ӧвӧл, ваньзэ автомат лэсьтэ. Соин ик тылобурдоосты кема дырлы чаклатэк кельтыны луэ, шуэ пияш. Сюда вот в верхние два бачка насыпается еда, например, если надо разные, или, например, лекарства в какое-то определённое. И уже потом определённое время открывается заслонка и насыпается. Тем самым высыпается в нижнюю, и уже куры едят. Сюда наливается вода. Насос качает, и здесь вот по датчику уровня он уже накачивает сколько нужно и перевыключается. Нош таиз визьмо теплица, озьы гуртын улӥсьлэсь ужзэ капчиятэ. Кӧня градус шуныт но кыӵе мускытлык кулэ, кузё ачиз пуктэ. Мукетыз сярысь сюлмаськоно ӧвӧл ни. Ачиз анизэ карыны, выполнять карыны. Ачиз вань ужзэ лэсьтыны. Ачиз форточкаосыз усе, ачиз выксьтэ. Чисто этот, пырыны кулэ теплицае, да. Басьтыны емыш, сиыны емыш, сиыны кулэ. И урыны кулэ ещё, и всё. Та выллем мукет тунсыко проектъёсын пыр-почгес тодматскыны луоз нимысьтыз бичетын, сое поттыны чакламын конференцилэн йылпумъянъёсызъя. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун Кенешын егитъёслэн парламентсылэсь ньылетӥ ӧтчамзэ кылдытон уж кутскиз. Азьвыл сямен ик, выль ӧтчаме 60 егитъёс пырозы. Ӝыныез со каръёсысь но ёросъёсысь парламентъёслэн ёзчиоссы, ӝыныез конкурс амалэн ортчоно луизы. Матысь дыре Кун Кенешын егитъёслэсь парламентсэс кылдытонъя радъясь комитет ужаны кутскоз. Солэн ёзчиосыз кандидатъёслэсь конкурс ужъёссэс дунъялозы. Вожвылъяськонлэн ортчон дырыз сярысь верамын ӧвӧл на. «Шудком» визьбур клуб кужмоялоз но будоз. Сыӵе оскон сётӥз кыкетӥ сезонлэн ньылетӥ пумиськонэз. Йӧспӧртэм 29 юанъёслы шонер валэктон нырысьсэ 15 команда утчаз. Та дырозь сомында пыриськисьёс ӧй вал на. Егит гожъясь Анастасия Шумилова нырысьсэ «Шудкоме» вуиз, командаяз эшъёссэ люказ. «Йода Стар Варсь юода» — озьы аспӧртэм нимазы егитъёс огинлыксэс. Огаз дартын печатламын вал сыӵе серия, «Ерись дарт» нимаське вал со, сыӵе кылъёсын шудон Star Wars, Star Wars, со «Звёздные войны», отысь вань персонаж, герой, Йода, и вот дарт солы вазиське Йода, Стар Варсь Йода, Люклы, Люк Скайуокерлы со вазиське Люк, кизилиез шори Люк. Ну вот, ми озьы шудӥм, и милемлы со, куке командамылы ним быръим, вот со кылсурет тодамы лыктӥз но, ми озьы нимам. «Йода Стар Варсь юода» команда нырысьсэ шудонэ пыриськиз ке, Ижкар медакадемиын дышетскисьёс куинетӥзэ вуизы. Мон витетӥзэ шудӥсько ини та шудонэ, мыным со тунсыко потэ, соин каждый пол ветлӥсько татчы. И куке тодмотэм юан сёто, солы валэктон собере сёто, вот туж паймисько куддыръя, кызьы ми сое ӧм быгатэ тодыны, хотя ӵемысь туж матын уяськом. Юанъёс зэмзэ ик пуштроссыя туж тунсыкоесь, йырвизез бергатӥсесь. Котькуд шонер валэктон — адреналин. Со ик выль шудонъёсы бурдъятэ. Киясаос берло дыре «Шудкомлэсь» одӥгзэ но пумиськонзэ уг кельто. Визез сынаны котьку но кулэ. Асьме ёросамы тоже шудӥськом таӵе визь сынан шудонъёсын. Милям «Минута» шудон но вань. Отын шудӥськом. Уг тырмы, шуод-а, мар-а, ну, Ижкаре ещё ветлӥськом. Туж кельше. Шудон ӟырдыт но тунсыко ортчиз. Ваньмызлэсь визьмо луэмзэ возьматӥз историяя, кылъя но литературая удмурт институтысь тодосчиослэн «Кынкорт» командазы. Кыкетӥ интыез люкизы «Йода Стар Варсь юода» но «Вик-вак». Соослэсь ӧжытлы кылиз валамон паримон. Таяз но шудонын вожвылъяськыны гомӟем тылси ӧз кысы. Командаос азьланяз но люкаськылыны мылкыд каризы. Дыр возьматоз, кытын вуоно шудон ортчоз. Но тодмо ини, со котькуд шудӥсь муртлы быдэн 150 манет тыр усёз. Александр Бекузин, Елена Плотникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Узей-Тукля нылпи садын куноосты возьмало. Вуоно арняе татчы Ува ёросысь 23 нылпи садъёсысь пичи чеберайёс но батыръёс вуозы. Вожвылъяськонын быръёзы устоосыз пӧлысь устооссэ, чебераез но батырез. Полина мунёзэ табере котькуд нунал нуны веттан гур кырӟаса буйгатэ, анайзэ но дышетэм ни. Кырӟанзы выль, юри гожтэмын пичи чеберайёс но батыръёс фестивале пыриськон понна. Нуны веттан гурез кырӟаны но возьматыны быгатон туэ ужрадлэн одӥгез куронэз луэ. «Чагыр-чагыр дыдыке», сэре Пантелей Николаевичлэн кырӟанэз, и весь соос гинэ, и тросэз кутыло дыр со одӥг со кырӟанэз гинэ. Соин ик мон ачим кутски но гожтӥ ик. Пичи чебераез но батырез дасян сяна, Узей-Тукляысь нылпи садын мукет ужзы но пӧзе. Быдэс ёросысь куноосты маин ке но паймытоно. Арысь аре Ува ёросын фестивале пыриськись садъёс тросгес луо. Кылем арын 16 ке вал, туэ 23 нылпи садысь покчиос асьсэдыз возьматыны дасясько ни. Кытын ке но кружокъёс мыно нылпи садын, кытын ке но дышето удмурт кылэз, кытын ке но кырӟало, эктыло, собере возьмато фестивален. Ёросысь гинэ ӧвӧл, Ува каргуртысь нылпи садъёсын но удмурт кылэз дышето, удмурт лулчеберетэз покчиослы пыӵато. Нош пичи чеберайёс но батыръёс фестиваль нылпи садъёслэсь ужзэс юртсылэсь палэнэ элькун улон ӧре поттон-возьматон. Пиналъёс ярато со конкурсэз. Со туж трос Удмуртия сярысь тодыны кутско. и кыӵе ке ближе мар-а луо асьме калыклы. Удмуртской культурамы всё равно со туж интересной, созвучной, и со понна пиналъёсын, если кутскиськод ке маке карыны, соос подхватывают. «Пичи чеберайёс но батыръёс» фестиваль туэ куатетӥзэ ортчоз ни, нош кытын уло устоосызлэсь усто чеберай но батыр, тодмо луоз 10-тӥ шуркынмонэ. Ольга Ардашева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Кутскем нуналлэн валтӥсь иворъёсыныз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ, чебер нунал.